Ну вот, чапак мон малы со сярысь юасько, дасямы ми видеосюрет но шуо дыр ини, фондамы вань милям Владимир Романовлэн аслаз лыдӟем кылбуръёсыз, со одӥг, со сяна гожтэммы ӧвӧл ни милям татын телевидениын. Но Владимир Васильевич Романов толон пусйысалыз аслэсьтыз 55 арес тырмемзэ. Ойдолэ учкоме сое, кыӵе вылэм меда со асьмелэн дано кылбурчимы. Аслаз вакчи дырыз ӵоже 15 книгаос поттыса вуттэм дано но ено кылбурчимы. Та плёнка лэсьтэмын ни ог 10 ар талэсь азьло. Нош ик ветлоно вал Салихе, нош бергатысал бигер эктон, ӝыны клуб потэ ни ке круге, сэрегын мӧзмыт пукуамон. Бигер ныл мыным кырмыштысал, синкашъёс, оло вае быжъёс, со сьӧры ӧрди кадь лобӟысал. Жаль, эктон тани-тани быроз, мон нимзэ уг тодӥськы ныллэсь. Пумиськи на ай нырысетӥзэ, нош Салих вадьсын сыӵе толэзь. Юатэк тодод ныллэсь нимзэ, мечкытоз со тодмотэм гуртын. Тон сюрес шедьтод-а, Армалай, зэм, йыромсал, оло, татын, нош ныллэсь ӟеч мылкыдзэ валай. Ой, кыӵе матын ымдуръёсыз, ой, кыӵе кескич шорам учке, отӥзэ уд вера кылъёсын. Эх, нош ик ветлоно вал Салихе.